dikenal oleh keluarga beliau sebagai orang yang somut pendiam jarang bicara hatta dengan istri beliau sendiri pendiam ada beberapa saksi hidup yang pernah menceritakan kepada kami bahwa hampir tidak bisa mendengar perbincangan beliau dengan istri beliau. Sampai di kamar beliau pun kada terdengar ada pemandiran laki bini. Di zaman dahulu tuh kamar kada kaya wah ini uang bakunti kada. Ini ah. didengar oleh orang sebelah, didengar oleh anak, oleh cucu, laki bini kada ada garunuman. Jadi diam itu bukan perintah. Kalau kita bisa bicara yang baik. Tapi di saat kita tidak bisa bicara yang baik. Beliau semut maka hendaklah diam. Kenapa disebut beliau ini diberkahi. Walaupun tanpa banyak bicara. Tapi diberkahi. Bukti barakahnya dilihat. Kita lihat. Bagaimana zuriat keturunan-keturunan beliau. Banyak yang melahirkan tokoh-tokoh besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mahmadu wa nasta'inu wa nasta'ubiru. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى إِلَي يوم <الْكِيَمَة> Amma Yang kita muliakan dan kita hormati para habaib zuriatul Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kita muliakan dan kita hormati pula para ahli ulama, guru-guru agama, Dan mobil khusus yang saya hormati dan saya cintai keluarga besar dari Tuan Guru kakek kami Haji Ismail bin kakeh Haji Muhammad Sahir dan juga hadir pada hari ini keluarga besar dari almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Muhuni Negara bin Ke Haji Ismail, dan seluruh keluarga besar yang hadir pada kesempatan ini, kami ucapkan terima kasih banyak dan jazakumullah ala hudurikum atas kehadiran dan sampian yang saya beritahu. Dan mudahan dibalaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan balasan yang sebaik-baiknya. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat yang kami muliakan, Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan syukur yang setinggi tingginya atas nikmat anugerah yang diberikan kepada kita sehingga kita pada saat ini bisa berkumpul bersama-sama di tempat ini dalam rangka memperingati hawa wafatnya Syekh Kiai Haji Ismail. bin Syekh K. Haji Muhammad Tahir yang ke-90. Kemudian tidak lupa kita ucapkan salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga para sahabat zuriat dan pengikut beliau ila yaumil qiyam Hadirin hadirat sekalian yang dirahmati Allah. Tuan Guru Haji Ismail bin Muhammad Tahir ini merupakan putra ala biu. Beliau keturunan dari Halabiu. Namun beliau menuntut ilmu di negara ini. Akhirnya kawin. dengan gadis negara dan menetap di negara sampai meninggal di negara dan berzuriat di negara ini. Tuan Guru Haji Ismail ini beliau dikenal termasuk yang ahli dalam ilmu fikih dan perkelakuan kelakuan sufi ilmu yang beliau kuasai ilmu yang beliau ajarkan itu kebanyakan fikih itu keterangan dari murid-murid beliau tetapi perilaku beliau akhlak beliau penuh dengan tasawuf Nah ini merupakan satu contoh kepada kita. Bahwa tasawuf itu bukan hanya ilmu. Kita boleh mengajar matematika. Kita boleh mengajar para Kita boleh mengajar ilmu hisab. Kita boleh mengajar ilmu apapun. Tapi ingat akhlak kita, perilaku kita tidak lepas daripada tasawuf. Jangan hanya kasau punya pandai di mulut kita. Kasau pandai menjelaskan, tapi akhlak matematika, sambuan berhitung. Untuk terbalik. Yang bujur ahli matematika, pandai dalam hitung berhitung, Pandai dalam merencanakan segala hal, tapi akhlak kehidupan tasawuf. supi. Berumah tangga, rumah tangganya yang supi. Berusaha-usahanya yang subi bergaul di masyarakat dengan pergaulan sufi. Nah inilah yang dicontohkan oleh Syekh Ismail. Semoga Allah selalu memberikan rahmat kepada beliau. Amin ya Rabbal Alamin. Nah, Hadirin-hadirat yang dimuliakan Allah, Tuan Guru. Syekh Ismail ini dikenal oleh keluarga beliau sebagai orang yang samud pendiam, jarang bicara, hatta dengan istri beliau sendiri. Pendiam ada beberapa saksi hidup yang pernah menceritakan kepada kami bahwa hampir tidak bisa mendengar perbincangan beliau dengan istri beliau. Sampai di kamar beliau pun kada terdengar ada pemandiran laki bini. Di zaman dahulu itu kamar kada kaya wah ini uang bakunci ada Ini Didengar oleh orang sebelah, didengar oleh anak, oleh cucu. Laki bini kadang-kadang gerunuman. Ada kayak kita anak guring gerunuman laki bini. Nak ada kadang guring hanya ampe gerunuman. Apa-apa kah dikuyai. Daik ni kuyai nang kebaikan. Musi menggibah orang. Oh, laki bini. Ini Tuan Guru Haji Ismail ini disaksikan oleh beberapa saksi yang pernah mengalami hidup dengan beliau yang serumah dengan beliau orang itu sam pendia. Hatta dengan bini sendiri pun kada gerunuman sampai hendak uring pun di kamar pribadi pun kada ada gerunuman bepantian. Nah ini satu perilaku yang patut kita contoh. mengkana yu'minu billah wal yawmil akhir pal yakul khairan au kul yasmut kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda siapa yang beriman dengan Allah beriman dengan hari akhir pal yakul khaira. berkatalah yang baik berkata yang baik itu apa zikrullah zikrullah Zikir itu kata yang baik. Amar ma'ruf nahi munkar itu kata yang baik. Saling memberikan nasihat itu merupakan kata yang baik. Kalau tidak bisa berkata yang baik, kalian semut diam. Nah, dia. Jadi diam itu bukan perintah. Kalau kita bisa bicara yang baik. Tapi di saat kita tidak bisa bicara yang baik, pada pun maka hendaklah dia. Karena perilaku ini yang dilakukan semasa hidup petuan Guru Syekh Ismail. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kalau kita melihat bahwa tuan guru Syekh Haji Ismail ini termasuk mabrur orang yang diberkahi. Kenapa disebut beliau ini diberkahi walaupun tanpa banyak bicara tapi diberkahi. Bukti barakahnya dilihat. Kita lihat bagaimana zuriat keturunan-keturunan beliau banyak yang melahirkan tokoh-tokoh besar. Wan Guru Haji Ismail ini pertama punya anak perempuan yang bernama Zahdiah. Sa'alia. Dalam bahasa kita artinya orang yang beruntung. Nah, ini punya anak laki-laki yang bernama Muallim Suni. Semua orang negara pasti kenal dengan mu'alim sunni. Tapi orang negara no umur tua, no umur 15, bisa ada tahun mu'alim sunni. Tahu mu'alim sunni. Beliau sebagai fakar fikih, ahli fikih. Nama kenal. Nah, sunni ini adalah min sulalah zuriat daripada Syekh Ismail. Beliau punya ibu bernama Saadia, punya bapak Syekh Ismail. Ada lagi putra beliau Syekh Ismail yang bernama Syekh Abdul Wahab yang wafat di Buala Tunggal. Nah, Syekh Abdul Wahab salah seorang ulama besar yang banyak melahirkan pula ulama-ulama besar. Ini zuriat dari Syekh Ismail. Syekh si Ismail punya anak ada yang bernama Abdul Wahab. Abdul Wahab ada punya anak yang bernama Syekh Muhammad Ali. Dikenal terkenal dengan pondok pesantren Al-Baqiyatus Salihat. Zuriat Syekh Ali pun banyak yang menjadi penerus daripada beliau. Ada zuriat Syekh Abdul Wahab anak putra daripada Syekh Ismail ini Muhammad Ali ada punya anak lagi seperti Syekh Abdul Latif Kiai Latif sekarang masih hidup. Nah, adiknya Kiai Ali dan Syekh Abdullah di Kuala Tunggal ya. nah, dari Syekh Abdul Wahab ini ada Ustadz Haji Muhammad Ainani yang punya pondok pesantren Dini di Kuala Nah ini baru Haji Abdul Wahab bin Ki Haji Ismail. Ini menunjukkan satu bukti bahwa Syekh Ismail ini mabrur orang yang diberkahi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita yang hadir haul beliau ini dapat berkah. Kalau kita tidak jadi ulama, paling kada kita cinta kepada para ulama. Pewaris ilmunya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Iza mata ibnu Adam in kita ini mati, min salas. apabila mati, manusia, apabila kita kita ini mati, apabila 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 yang ini bukan apabila yang yang bisa apabila sore ini Misal apabila sore ini hujan, bisa hujan bisa tapi kalau apabila mati manusia, pasti mati. Apabila mati manusia, bila kita mati. In kata amaluh, putus amalnya. Habis dama. Amal baik, putus. Amal buruk, putus. In kata amaluh. Neng mahir penyembah ya, begitu mati kada kawa sembahyang putus orang penyadakah begitu mati putus karena kadang kawa bersedekah orang pemuasa begitu mati ini kata amal lu putus amalnya begitu pula amal buruk penjudi begitu mati putus judinya peminum begitu mati putus minumnya Iza mata Ibnu Hakim yang kata amalu putus sama. mata min Kecuali tiga yang kada putus. Nah tiga kada putus. Walaupun mati tetap sembahyang. Mati tetap puasa. Mati tetap bersedekah. Ini luar biasa. Mati tetap-tetap penyembah ya. Mati tetap penyedaka. Mati tetap pemuasa. Illa min salasih. Kecuali tiga hal. Ini kada bisa putus dari seseorang. Walaupun dia sudah mati. Siapa? Apa yang tiga yang kada putus ini? Pertama sadakatin jariyah. Sadakah yang mengalir. Sadakah yang mengalir. Oleh fukaha artikan dengan wakaf. Rugi orang yang semasa hidup. Kada wakaf. Bila mati, mati mudar. Selesai kisah. Rugi orang ada wakaf. Orang berwakaf pada akan mati. Kekal dia. tim jahriah. Nah, jadi orang ini sungguh, Dia punya harta. Dia beli sebidang tanah. Nukar 10 kali 10. Diwakafkannya untuk masjid. Nah ini sedekah jari. Selama tanah dipakai, digunakan untuk masjid, untuk sembahyang, untuk kebaikan. Maka pahalanya selalu dapat orang yang bawa kap bersedekah dari ya tanah tadi. Nah, ini amalan yang paling mantap. Harus berwakaf. Kenapa? Karena ini selama-lamanya akan mengalir kepada kita sadaqatin jariyah. Napa paling abadi tanah kecuali habis tanahnya. Membawa kap Quran, Quran hancur makan gagat selesai siapa lagi membaca. Bawa kap baju, bawa kap apa hancur. Tapi kalau bawa kap tanah kecuali habis tanahnya. Walaupun ke dalam kubur, walaupun kita mati, tapi pahala tanah yang dimanfaatkan untuk ibadah, lalu dapat bagiannya kepada kita. Sadakatin jariah. Jadi kita jadikan ini satu amaliyah kita. Jangan sampai kita kehilangan bagian sadakat jariah. Sadakatin ya. Yang kedua awa ilmin Ilmu yang dimanfaatkan dengannya. Imam Bukhari sampai sekarang masih hidup. Padahal sudah ribuan tahun yang lalu. Selalu beliau dapat pahala dari Allah. Begitu orang baca kitab Bukhari. Imam Ghazali ribuan tahun sudah mendekati wafat punya beliau. Setiap kali kita baca kitab karangan Ghazali, pahala selalu sampai kepada beliau. Nah <tuh> ini ilmin bih ilmu yang diajarkan. Nah, kita kayaknya kadang pang nenek. Nah di karang ada. Orang kitab kita kada. Orang kitab siapa yang baca kitab kita juga. Ilmu ini yang terpaupi. Awaladin Atau anak Ia Ya da'ulah yang mendoakan baginya ini bukan syarat bukan syarat hanya takmil menyempurnakan waladim soleh orang udah tinggal anak salih. orang mati punya anak yang dididiknya anak yang dibinahnya untuk salih, baik dilejarinya langsung atau disekolahkannya ke sekolah agama orangnya mati anaknya sembahyang dapat kada orang tuanya dapat Walaupun inya kadang mendoakan orang tuanya. Walaupun. Karena ia da'ulah itu bukan syarat. Bukan syarat. Kita menyekolahkan anak kita mengaji Qur'an. Sehingga anak kita bisa baca Qur'an. Kita mati, inya baca Qur'an dapat kita menyekolahkan. Walaupun inya kadang mendoakan kita, tetap tak dapat pahala. Nah, jadi ini kesempatan bagi semua orang siapapun bisa mencetak anak. Kalau kalian bisa mencetak seorang, kita akan orang. Kita akan banyak aja percetakan, percetakan. Lagi di negara ini padang masuk Masukkan anak ke percetakan situ. Pandai baca Quran, bisa baca Dalail, bisa baca Yasin. Setiap huruf yang dia baca dari Quran kita dalam kubur dapat kebahagiaan, dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi hanya tiga ada pilihan kita. Sedekah jariah, kap? atau kita ada punya keahlian baik, keahlian taat dan kita ajarkan kepada orang, orang itu mengamalkan sudah kita wafat. Atau kita bertinggal anak saleh Bertinggal anak yang selalu taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi bila kita ada kemampuan, Bang. jangan lepas daripada tiga sadakah jariah. Supaya kita bekal, kita sangu kita di akhir. Bangun masjid. Maka ada mau masjid kebanyakan, bukan sebagian masjid. Sepuluh saka, dua saka. Bangunlah masjid ilmu yang dimanfaatkan ilmu yang baik atau anak saleh anak saleh itu aset yang berharga yang luar biasa apapun amal kebaikan yang dikerjakan oleh anak orang tua dikubur dapat securit asalkan si orang tua yang dikubur ini punya peran dalam hal mendidik anak Nah pemahaman daripada hadis sahih riwayat muslim ini pemahamannya. Amal jahat pun demikian. Amal jahat pun demikian. Seorang kada suah peng berjudi. Cuma menyediakan tempat judi. Fasilitas tempat judi. banyak dikubur masih berjudi. Bukan pernah berjudi dalam dunia, tapi selama hidup dia menyediakan fasilitas-fasilitas judi. Fasilitas-fasilitas maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. <tuh> <tuh> Rahimallahum ra'an ra mata Sungguh dirahmati Allah orang yang mati, mati juga dosanya yang celaka itu orang mati dosa hidup. Kita ini cakap kau mati selesai dosa kita. berkembang tuh kebaikan aja lagi. Yang sakit ini kita mati yang kebaikan tutup. Yang kejahatan berkembang biak. Contohnya apa? Penyedia-penyedia maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. orang yang bangun tempat-tempat maksiat. Orang yang mendidik anak ke jalan-jalan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak dididik maksiat. Anak gadis bisa dilatih menari. Nah, membuka aurat. Kayaknya dalam kubur anaknya pas tampil menari berjugit, dapat tuh orang tuanya tuh, yakin aja. Ang kubur menari juga kesakitan kayak Kada menari karamian, menari kesakitan Sekolah kan sekolah menari, menari buka aurat, bini-bini di tengah laki-laki. Mati kuitannya. Anaknya main ini. Yakin pasti orang tuanya akan menderita di akhir. Itu hadis sahih dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, namun mudah-mudahan dengan acara hawa dengan peringatan wafatnya yang ke puluh Syekh Ismail bin Syekh Muhammad Tahir ini dapat percikan barakah beliau kita, sehingga kita jadi orang-orang yang salih, yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akan membuahkan pula kita zuriat-zuriat anak-anak cucu kita yang menjadi salih dan salihah. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian yang ulun dapat sampaikan dalam kesempatan ini. Demikian yang dapat ulun sampaikan mohon maaf lahir batin wala'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.